Segnato il numero 9, Davide Scarpi! Dai, dai, dai. Oh, che bella. No, sì, dobbiamo... Ha raddoppiato il Vittorio Falmec, ha segnato il numero 8, Mattia Salamon.